Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Esteban André Carrillo Cuello, soy estudiante de la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo, de la Facultad de Medicina. Actualmente estoy cursando el cuarto semestre de Medicina. Bueno, el día de hoy vamos a realizar la secuencia de auscultación cardíaca y lo que es la auscultación en los focos cardíacos. El día de hoy vamos a realizar lo que es la auscultación de los focos cardíacos. Bueno, en primer lugar, es importante que el lugar donde se realice la auscultación al paciente debe ser un lugar silencioso y confortable para que el examinador pueda escuchar a detalle los ruidos cardíacos. De igual forma, los escalofríos o movimientos del paciente pueden provocar ciertos ruidos adventicios que pueden alterar lo que son los verdaderos ruidos cardíacos. La temperatura del estetoscopio también se recomienda frotar el diafragma del estetoscopio sobre la palma de la mano para calentarlo un poco antes del contacto con el paciente. Ya, algo muy importante que debemos recordar siempre es que los ruidos cardíacos van a ser cuatro. El primer ruido, que es producido por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, y este ruido va a coincidir con la sístole. El segundo ruido corresponde al cierre de la válvula, de las dos válvulas de la válvula pulmonar y de la válvula aórtica. El tercer ruido se puede escuchar más en niños y en personas jóvenes. Y por último, el cuarto ruido va a ser inaudible. Bueno, los focos de auscultación se van a dividir en dos grandes grupos, lo que son los focos de la base y los focos de la punta. Los focos de la base van a ser tres, que es el foco aórtico, el foco pulmonar y el foco aórtico accesorio. Ya. A continuación hablaremos acerca del foco aórtico. El foco aórtico es la zona de proyección de los ruidos valvulares aórticos que corresponden a la porción suprasigmoidea de la arteria aorta. Esto está localizado en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde paraesternal derecho. ¿Ya? A continuación, vamos a hablar acerca del foco pulmonar. Este foco pulmonar va a estar localizado a un lado del foco aórtico, en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde paraesternal izquierdo. Por último, vamos a tener lo que es el foco aórtico accesorio. Este foco aórtico accesorio está ubicado en el tercer espacio intercostal, en el margen izquierdo del esternón y corresponde con la proyección hacia el ventrículo de los fenómenos valvulares aórtico, en especial los dependientes de la regurgitación valvular. Ya. A continuación vamos a hablar sobre los focos de la punta. Estos focos de la punta van a ser dos, el foco mitral o apexiano y el foco tricuspidio. El foco mitral corresponde al área de la punta del corazón. En este foco se escucha mejor los sonidos de la válvula mitral debido a que existe un mayor contacto del ventrículo izquierdo con la pared costal. Este va a estar localizado en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medio clavicular. Y por último, vamos a hablar acerca del foco tricuspidio. Este foco tricuspidio corresponde a la proyección de los fenómenos acústicos de la válvula tricúspide y está situado en el cuarto espacio intercostal izquierdo al borde esternal inferior izquierdo.